ГӀийбатах уггаре ларвала волу долу бахьана, и гӀийбат хӀун ду кхетар ду-кх. ГӀийбат муха къа ду кхетар. Салафашах цхьамма аьлла-кх, и гӀийбат ша деш хилча, шен дений, нанний дийр дара ша гӀийбат аьлла. Ой, цецбевлла муха дений, нанна? И хӀун телхина хӀума ду, оццул гал муха ву, дений, нанний гӀийбат муха дийр ду? Галваьлларг и ма вац. Галваьлларг и дений, нанна а ца деш, и гӀийбат нахана деш верг ву. ХӀунда аьлча жоп муха делла цо? Вай сайн диканаш нахана лучул а, ас и диканаш дӀадала уггаре хьакъ дерг сан да-нана дац? Нахана хӀун далуш ду ас сайн диканаш дӀа? Айса дина долу ламаз, марха, Къуръан дешар, дарс Ӏамадар, и дерриге нахана хӀун далуш ду ас? Цул а сайн дений, нанний дӀадалар волий дац суна ас даллал луш хилча, аьлла-кх. И хьайн диканаш ду ахь дӀалуш дерш, ахь гӀийбат дечу хенахь. Ткъа ахь гӀийбат а хьанна деш хуьлуш ду? Уггар хьалха дика кхета везаш дерг хӀара ду. Хьайна ца везачунна деш ду ахь гӀийбат. ХӀан, суна ца везаш-м вацара иза ахь бахахь, и хьан аьппаш бу. Хьан аьппаш бу иза. Хьуна дагана чӀогӀа везаш волуш мехала стаг вуй, цуьнан ахь гӀийбат цкъа а дийр а дац, хьан мотт дӀакерчар бац. Цуьнгахь боккъала а цхьа галдаьлла хӀума хьуна гичи, хӀан-хӀа, и суна нийса ца гина, со нийса ца кхетта, я и кхеттехь а адам гӀалат долуш ма хуьлий, стаге ца долуш цхьа ма вац, бохуш, ахь кӀелхьарвохур ву массо а агӀор. Ахь цуьнан гӀийбат дийр дац. Амма ахь гӀийбат дан аьлла хьан мотт дӀакерчаш буй, и хьан дена ахь деш далахь а башхалла яц. Хьан цигахь цхьа жимма цабезам бу. Цхьа жимма бен бацахь, цабезам бу хьан цигахь. ХӀинца тӀаккха хуьлуш дерг хӀун ду? И хьайн диканаш эхарта ахь дӀахьан луш ду. Буьйсанна сахьт даллалц, шиъ даллалц дарсе Ӏаш ву хьо, амма важа догӀу цхьа хьенех вижина Ӏуьллуш ву. За йиш яц дарсе Ӏа, валла мукъа стаг ву аьлла. Важа вижина Ӏуьллуш ву. Амма ахь и гӀийбат дой цуьнан, хьай сахьт шиъ даллалц, хьай дарсехь Ӏар, хьан наб Ӏоьхуш, Ӏуьйранна гӀатта везаш волуш, ахь хьоьгуш долу къа, ахь вукхунна дӀало-кх эхартахь. Ахь хьанна луш ду ахь и дӀа? И хьайн цабезам болчун. Хуьлийла хьан и цабезам кӀезиг, дукха, башхалла яц, амма бу-кх хьан и цуьнца. И цабезам болчунна бен и далуш дац, ахь мотт керчаш бац, и цабезам хьайн болчу адаман дӀалуш ду-кх ахь и хьайн диканаш. Буьйсанна сахьт шиъ даллалц ахь деш долу дарс, ахь доьшуш долу Къуръан, хьайн ламаз, марха, иштта кхидӀа дерг, хьан Ӏибадаташ ду-кх ахь цунна дӀалуш дерг. Иштта и дара имам Хьасанул Басрис динарг а. Цхьаммо веана шена тӀе, хьенех вара хьо вуьйцуш аьлча, цуьнан кад буьззина хурманаш яхьийтина цо. Нах цецваьлла, муха, и муха хуьлу? Вай, цо шена диканаш хьаделча, цуьнан совгӀатана дуьхьал хурма мукъане лур яцара ша? Цо шен ламаз, марха, шен диканаш ма ду шена схьаделларш. Шена оццул совгӀат, шена доккха совгӀат цо дича, цхьа хурман кад белла а дуьхьал хӀума ца луш ша муха Ӏийр ву? ДӀало шен диканаш деллачунна дуьхьал совгӀат аьлла. Хурман кад бахьийтина цо. И ду цу гӀийбатах нийса кхетар. Хьо цу кепара цу гӀийбатах кхетча, тӀаккха хьо цунах саца ойла ян хӀума ду иза. ХӀунда аьлча кхидолу муьлхха а къа ахь схьалаьцча, хьуна цхьа там хуьлуш хуьлу. ХӀара хьуна цхьа там хуьлуш долу къа дац. Масала, ахь эшаре ладогӀа хьайн цхьа дегӀ ловза лаьа хьуна, я иштта агӀор там хуьлу хьуна цунах. Къаркъа малахь хьайн цхьа кхечу дахаре дӀавоьду хьо. ХӀума лачкъахь, киснахь сом хуьлу. Цхьаъ хуьлу хьуна, хӀуъа хуьлий, ахь муьлхха кхидолу къа ахь схьалаьцча. А гӀийбат дарх цхьаллиг цхьа хӀума дац хьуна тӀе хуьлуш. Цхьаллиг цхьа хӀума хьуна тӀекхеча хӀума дац. Дуьнен чохь я эхартахь тӀера дӀадолуш-м ду. Дуьнен чохь ду, эхартахь ду. Муха ду аьлча, дуьнен чохь хьо гӀийбат деш, иштта мотт лебеш хьо хиларца, нехан бӀаьрга тӀера вужу хьо, нехан дага тӀера вужу хьо, эхартахь хьайн Ӏамалш тӀера вужур ву хьо. Уьш дӀа охьаэгаре дезар ду-кх хьайн динчу гӀийбат барамехь. ТӀаккха оцу хӀуманах кхеташ волуш, тӀаккха гӀийбат деш волахь, цуьнга дийца хӀума дац.